Ya de ahí estamos en un parque y se preguntan dónde está Emily y la vamos a aparecer mágicamente. 1, 2, 3. Ya está. Estamos en una casa embrujada. Ay, ajá. Estamos en un mini bosque, miren. Observen. Ay, perdón. Así que vamos a ir ahí abajo. Me da un poco de medito, pero vamos. Ven, aquí están los graditos. Venite por la Ay, grada. Jesús. Me da un poquito de miedo, miren. Tenemos Me asusta. ¿Quieres? Un mosquito. Tengo un poquito de fobia a los mosquitos. Que me salga una culebra allá. Ay, Jesús. Ay. Bueno, hasta aquí llegamos porque... Porque Pisé algo. ya no hay más cosas. ¿Qué pasó? Pisé algo. Es que ahí abajo no se puede ver mucho, pero le vamos a acercar un poquito. Bueno, al llegamos a ir al baño. No se puede ampliar. Bueno, vení. Bueno, hasta aquí hemos llegado al video de hoy. Bueno, vamos a hacer otro, pero arriba, en un lugar